Iḥka-yi-d ayetma yiwen umaternaǧur, d ayagi leǧwayeh-agi n Ticci, yenna-k xedmeɣ d amaternaǧur dinni, yenna-k lebḥur ikker inhuwal. Yenna-k les familles merra qqiment, qeṭɛeɣ-asen ad ɛummen, nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Rebbi. Nekk qeṭɛeɣ-asen ad ɛummen, nniɣ-as wayi d lwaǧeb. Ur tettɛummuḍ ara, lebḥer ikker ur tettɛummuḍ ara. Yenna-k leḥqen-d kra les Algérois. Yenna-k leḥqen-d bɣan ad ɛummen, nekk qeṭɛeɣ-asen. Qeṭɛeɣ-asen ad ɛummen. Yenna-k aṣerru, yenna-k bɣan ad ɛummen bedra. Ya weldi, ḥna wlad Bab Lwad, ḥna, yenna-k usan deg Bab Lwad. Ḥna wlad Bab Lwad, ḥna wlad lebḥer. Twalam ayetma lɣurur d acu ixeddem? Ḥna wlad Bab Lwad, ḥna wlad lebḥer, ya weldi, nniɣ-as lebḥer ikker. Nekk ǧǧiɣ-ten. Nekk wallahi, ar iwwi-ten lebḥer. Ar iwwi-ten lebḥer, nekk ma nezmer ad nexdem kra. Wa d acu tenwiḍ amaternaǧur-ayi? Mi ara d-yili lebḥer ikker d idurar ad d-ikcem, zeɛma ad d-yas ad k-d-ikkes? Ula netta d lɛebd. Ula netta d lɛebd. Ma yella ixdem-d lkuraj, itegger-d iman-is, ula d netta daɣen, itegger-d iman-is ar tahluka. Netta ddawr-ines ttawǧih, lebḥer ikker ur ttɛummu ara. Ikker cwiya ur ttbeɛɛid ara. D ay ddawr-ines. Yenna-k wallahi ar iwwi-ten lebḥer, ma nezmer ad nekkes-itent. Yenna-k ffɣen-d s lqedra Rebbi, nettɛassa-ten akka deg rrif akka, akka cmara d-itegger akka, yenna-k nejbed-iten, nessufeɣ-iten s ddreɛ. Yenna-k mi d-ffɣen, mi d-ffɣen, iwel-iten nnefs. S ddreɛ i d-hedren. Yenna-k wallah, wallahi ar cfna lmut bin ɛinina. Ah, nniɣ-as ula d lebḥer, ah. Ula d lebḥer. Ya weldi, lebḥer isebleɛ timura. Lebḥer ayetma mačči d lleɛb.